Ogosaganwa chinga kiale kurwa gukora obwonchereria ase chiro ya daraja mbili n'abantu batamanyire abo bamwitete goika gusiria obugima bwaye nabo igo kumutigira omugakoe chingoma bona nigo Patrick Lumumba uyo korigekero ky'obojumbe myaka itutu chache South asabira abo bisabo bulendi ochako butukibwa bwango nabo igo gutinga obulendi ase chinsemo ime county ya Kisii yengo bwatikana no commentikana ko bikore by'obosali na goitwa kw'abantu ase chinchera chimbe nigo boiga buririe abana boda boda kwene kebunango korabare emirimo yabo buya na gwetanga kurwa asoko gendia chipigipigi batabwati chileses ekyo anena kege kwirira okubucha kumi basokano yechipara asensemo yechipipi nche no mheshimiwa Oino Lumumba Patrick ngobakwanira ga kurwe kenyoro kito kyanyankongo ndagete kubakirambya muno asega senkongo gwene tokokora nimate bona abana baitumba ngechi half term bairane chiskuru yomna abaiboli nimate ga senkongo gokora ritkoria rero nanyara kugenda ibinyoro ande na kenyoro kya daraja mbili ga na igwa mangana gite yangi chaneti no mongna gite ukwerigeria n'umugakoye na babantu bamuganya akore byasara byae bakaba no mongno yumba mu rubugima igo bugasirio mongno yagasirio bugima mongno kwerigeria ibona atagotega abantu baito nande kuburia serikali na abantu baito bakitutu chache South na abantu bakwerigeria na ande talivo tinte na bali batari kwerigeria mbari gotema lakini abangna bali bakorigia kurumambi mpaka botuko kibasiri chinke barosiri bachokonya family cyabo ige enanyora to mwichano monene andi ntate gwakira abantu bonsi ba market bangna bonsi vijana bagaka bakore biashara ase daraja mbili ntebe pole pole sana na mbataenda tutakuwa pamoja tore mongno yo enibia igo ntate gotebia abantu baito nane nkuboria abali batenete serikali asamana security koranche tema mube komoki kwakikisha mna abantu baito kerba gukora biashara byabo ngo ikabari chinga cyabo nimate na ase kitutu cha South yente kemo kyachangira mangana yobo jangili ichipare chire chimbe nona astobone to gutwara no solar light chitaya chiri cyumugaso egera abantu baranga kibago ikanka nchiyo nane nkoboli rende gaki muna noro cheno bokongoro ese kitutu cha South lakini ngotena nyasawe utugusaba na tokonye tunyare koleta magenderero ese constituency ya kitutu cha South asa muraba itu bakore gasi enkongo bakore egasi yo kubugorie emesigo n'abantu baito kuira bana skuru abamura abagendi ba boda boda nata kubabori mna Kenya ya onchukire tako gendie epigipigi anye tubwate lenses ikyara sekaba mna gose ngwato omwa umuntu gose nkwabuleti omuntu abe mna gose nanyore mechanda umie ibintu oratware nebine bikongo biranyara go cyano ci family chino igonko babori mna mwire magoro make murigie lenses yo kugendi epigipigi na kesho watoto wanarudi shule madriver wetu mkirudisha watoto mashule zao mugendi kigali chingora mumanya na discipline asobugima nesegasi yao